Mai te taime i horohia te metua Sergio Tefau e i haʻapurorohia te reira i te mau pāpaʻi veʻa, ʻua tāmau noa te metua Sergio e ʻaita roa atu ʻōna i rave i te mau ʻohipa ʻiʻino, i niʻa i te mau taureʻareʻa i horo iāna, ʻua fāriʻi rā i te vaihoraʻa hōʻē o rāua i te inuraʻa i te ʻava, ʻua fāriʻi atoʻa i te ʻoreraʻa e rave i te mau ʻohipa tiʻa te tahi mau taime i mua i teie nau ʻa piti taureʻareʻa, tē onoono noa ʻoia i te parauraʻa, e ʻua haʻavare nā taureʻareʻa e piti, te vāhi fifi i roto i te parau hororaʻa, mai te ʻōmuaraʻa o teie ʻohipa, ʻua tauiui noa nā taureʻareʻa e piti i tō rāua mau parau i niʻa i te ʻohipa i tupu i niʻa ia rāua. Effectivement, il y a peut-être des détails, des erreurs de date, des erreurs de lieu. Parau mau, ʻua hapehape i te tahi mau taiʻo mahana, te tahi mau vāhi, e taureʻareʻa hoʻi teie, e ʻohipa ʻino mau i tupu i niʻa ia rāua, e ʻua haʻamā rāua i te faʻaʻiteraʻa te ʻohipa i tupu. E ʻaita i taui rahi roa tō rāua mau parau i niʻa i te ʻohipa i tupu i niʻa ia rāua. Et les différences de version sont infiniment, c'est des détails. Hōʻē ā taʻiraʻa reo tō te ʻauvaha ture, i ani i te mau haʻavā ʻia faʻautuʻahia te metua Sergio Tefau, 3 matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, e ʻia pātoʻihia i te rave faʻahou te ʻohipa i pihaʻi iho te mau tamariʻi, i te 17 nō ʻAtopa e hōroʻa ai te haʻavā i tāna faʻaotiraʻa.